Ahí trae la lagartija, no más. Perdón por quitar el video, es que se me fue la mano y... Perdonen, pero ahorita acabo de hacer la otra parte. Se oye como ruido de teléfono, está buscando la lagartija. No, ¡tiene una lagartija! ¡Mírala! Parece como una serpiente. No. Pero que se le come un gatito. No, mira. Míralo. No, ya se murió ya. Ya se murió. Yo hubiera corrido. Ahorita lo que Bueno, ya acabamos. ¿Todavía se mueve? Sí. Este es otro video, ¿verdad? Sí, es otro. Sí. Es que como que se me fue la mano y puse el otro. Bueno, ¿sí se mueve? Sí. Mira, ya se metió. No, también le traigo. Ah, sí, cierto, mira la otra. Mira, ahí está. Sí, se movió. Ya. Ah, sí, mira. Sigue moviendo. Una piedra. Vente para acá. No. Bueno, vamos a hacer un video de la muerte de la lagartija. Vamos a hacer el velorio. Justo, estamos en... Gato malo, ¿por qué te come la pobre lagartija? Ya. Bueno, hay que despedir el video. Después de este hay que despedir el video. Vamos a las otras casas embrujadas que hay. Chicos, ahorita un gato se acaba como que de... ¿Estamos viendo? Ya se la llevo. Mira, sigue viva. ¡Mira, está comiendo! Ah, no, ya está muerta, Es que de repente la dejó, como que dijo, yo no vive. Y luego se empezó a correr. Mira, ¿dónde la lleva? Vamos a investigar al gato para ver dónde lleva a la lagartijita. Chicos, ahorita estamos persiguiendo un gatito. Vamos a revisar de aquí abajo. Bueno, no parece tan privado. Ya, vámonos para acá afuera. No tan rápido porque luego lo podemos asustar. El gato se acaba de comer la lagartija. Pobre lagartija. Descanse en paz. Descanse en paz, lagartija. No. Como que solo puede atravesar. Ojo, es muy duro. Bueno, chicos, ahorita acabamos de ver el gato. Vamos a repasar las cosas embrujadas. Muy bien. Hay que hacer vamos a despedir el vídeo. ¿Ya que lo muevo? ¡Todavía se muere, chicos! ¡Chicos! Todavía está viva la lagartija, ¿eh? ¡Todavía está viva! Esa lagartija tiene poder. ¿Sí? Es la lagartija. Bueno, chicos, nos vemos en el próximo video. Bueno. Chao. Di adiós, Aime. Adiós. Bueno. Bueno, adiós. Adiós, chicos, nos vemos en el próximo video. Chao.